dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. But when we are in Chikangawa, timakhala kuti tayambapo kukwera kuti tili mu high place. Komano apapa silinganenepo kanthu kuti chinachitika ndi ichi, koma inu ndi ntchito yanu kudziwa kuti ngati metakhalira pano mudziwe kuti chinachitika ndi chani pa ngozi iyi. Honorable, thank you, sir. Okay. Ndibwerere pa statement yomweyo. Ndikufuna ndimvetsetse kuti mmene mwalemberamu manena kuti generally the weather at Nzuzu Airport during that morning was overcast with drizzle and fog in the vicinity. Ndiye manena kuti zimezi mayambitsa zimenezo. This weather is dangerous to aircraft movements. Mungayitsimikizire komiti ino kuti mukunena kuti nyengo imene idali ku Nzuzu tsiku limene lolo ndi imeneyi. Ndifuna ndimvetsetse pamene popo. Inde ndikoza kuyitsimikizira kuti weather imene Nzuzu nyengo inali imeneyi, koma musayiwale kuti koyambirira kunayankhula kuti generally chifukwa ndikulankhula kuti inali average imene inali chitika. Ndikuyipanga nkhaniyi kuti sinali exactly choncho, it was general. Chifukwa choti mmamawa ngati mukuona inali just fog in visibility. Ndiyaziti we go pang'ono kumachita so madrizo, koma iyi inangoyipanga ngati kuti conclusion yonse generally. Lambira ndi wedi ya generally, koma ndimene weather inalili ku Nzuzu tsiku limenelo. So generally the weather was dangerous. Am I getting you right? Yes, generally the weather was dangerous. It is like munthu akuyenda on risk. Mene timayendera kuti tamtuma mwana kagule mchere usiku. Ndeti mata abwera. Komabe akuyenda. Fwa chiyambireni mene ine ninayambira ntchito. Ujeni ndege iyi yakhala ikuyenda even mu this condition. Ndiye mwina the pilot ndamene amadzidalira mayendedwe, the pilot could know. For even nagwiraso zaka zambiri pa Kia ndimayidabo vula iyi chonchi iwe weather ili chonchi koma chatera chili chatera zikomo cha using a weather yanga. Then chimodzimodzi ku Nzuzu imapezeka kuti yapita kulikoma. You know kuti inali ndege yo using hapo asilikali. Imapezeka kuti yapita kulikoma mu situation ngati iyi. Ndipo tizachitika mu situation iso ngati iyi. Tikhozaso kunena kuti mwina weather mwina. Koma I cannot certify it clearly. Koma munyengo ngati yokai pasaka 35 zimene nagwira. One day panabwera amene amanena mwina wake ananena kuti ndege ikubwera amaona shani, koma ineyo ngati anatchulapo kuti ndegeyo inayamba kamati 1988 ya nyuwani, koma ineyo ndiye kuti inayipeza ili ya nyuwani chifukwa ntchitoyi inayamba 1991. Ndege iyi yakhala ikutera pa Nzuzu kawiri mu condition iso mwina ngati zomwezi. Mwanjira ina mufuna unena kuti nyengo imene inuyo ngati ona za nyengo mumatha kuiona ngati kuti inali dangerous. Munyengo imene mumayiona ngati inali dangerous kwa ndege zina mumazadabwa kuti ndege ngati imene ya Donia imapezeka mu experience yanu kuti yaterabe chifukwa mukuonesa kuti pena mpaka mumayidabwa kuti koma zateradi ndi choncho mukuona kwanu.
ndimayidabwa kanthawi kena ndimanena kuti mwina poti ndege ndi ya asilikali mwina amazidalira pilot a ndege foti nthawi zina amapezeka kuti sanatenge kujeni iliyonse ripoti ya zanyengo iliyonse koma amapezeka kuti atera. Ndimadabwa monga mwanjiro wanga kuti apilot atera bwanji without even kutenga any document. Pacha ndege iyi ndi ya asilikali. Ni ya asilikali makawero equipped. Mwina so maujeni ma equipment mwina nkutheka kuti mundege momwemo makhaso ma equipment a weather. Owadziwitsa temperature kuti kuenda bwanji. Chimene ni very sure ndi zangati QNH K4 sijasonde amayuzinga. Then mata kuti ndege iyi I think mwina ili well equipped. Bwanji atera weather ngati iyi. So ziko mkwambiri honorable sir. Okay, so mufuna itsimikizira committee kuti zilipo nthawi zina ndege imene imauluka munyengo zoti mumazidabwa komanso nthawi yonena kuti samadzatenga maripoti azanyengo kwa inu ndipo inu mumakhulupirira kuti muli zida zokwanira kuti mwina ali ndi zawo zimene amagwisa ntchito kuposa so mwina zimene muli nazo inu. Ndakumvetsetsani bwino pamenepo. Honorable zoona nthawi zina imatera without consulting us or kunyamuka ndi makhulupirira kuti ali well equipped ndi kuti anakupatsani report adziwa maphunziro ako makamaka awiri kuti anakupatsani report adziwa maphunziro ako makamaka awiri kuti munthu upezeke kuti ndiwe wazanyengo. Ntchito yathuyi ndiyovuta sungangomutola munthu kuti ya 10 mukapange zanyengo panjira kapena staff yavuta tiyeni inu munachita komwe kuti mukachite zanyengo ndiyovuta. Ndi anyamata awawa even ataphunzitsidwa kotani atha kuphunzira timakhala wonso pasi kumalembera limodzi kumaona kuti zili choncho kumalemba. Nde nthawi imeneyo anyamata awawa anali ndi anthu oti anagwira ntchito zawo mwina less than 4 years. Ndimafunsa choncho chair chifukwa ndikuona ngati kuti pali kutsutsana pa statement ijalemba ija pang'ono ndi nkhani ya visibility ya 3 kilometers. Ndiye pakuti ine sine wazanyengo koma nangofuna kuti mundipangire notice kuti ndifake ndimafatsirira pamene pakuti kodi visibility ya 3 kilometers kapena visibility ya 3 kilometers mungaitchulese kuti it's dangerous mwina kapena sindikumvetsa ndine. Visibility pamene talemba ife sinalembepo 3 kilometers chair. Visibility was maintaining 8 kilometers. Mina poti 8 ndi 3 polemba amatha kusanduka ngati 8 iso. But the visibility maintained 8 kilometers. Koma kufika pa kanthawi kena kamene timati mwina 9 koloko yakwana. 9 koloko ikukwana. Inazapezeka visibility icha inaonje inazachita before pamene timati 8 o'clock visibility inazapanga ngati ya kuzifunda 10 o'clock kuti kuzikhala bwino. Inazachita ko improve to 9 kilometers from 8 kilometers to 9 kilometers muzinthu zolembera zimene alemba mungakhale apa pa maujeni pa ma QFI report. Komano pamene imazati 10 o'clock tikatengeso weather ya 10 o'clock visibility inazatsika kuzakhala ngati mene zinalili mama olomene inalili nthawi yonse was maintaining yomweyo inazachita maintain. Polingana ndi ukadaulo wathu ikanakha kuti apapa inazatsika kufika 8 atitipini kuti inatsika kufika pa 3 kapena kutsika kufika pa 5 kilometers tinganachita issue a space mene tinaphunzirira kuti zikafika apa muyenekera ikapa weather ikapanga deteriorate yachita deteriorate mukufikira malimiti yawo
muchite issue space ndiye tikanalemba osati kudikira hourly observation yayi in between tikanalembaso kapepalaso ka KFA yaka ukapereka kutawa ndikulemba pamwamba space nthawi imeneyo communication ili bwino timatumiza nthawi imeneyo imene ndimayamba ine ntchito kunali ma telex kusonyeza kuti meti department ndi chinthu chofunikira kwambiri timatumiza pompo kafuna weather ya ku London kafuna weather yakuti tete pompo timayiona ndiye chimene chinavutanso kwambiri ni communication kwathu chifukwa koma kulingana ni ujeni ndi tsiku ili zinali bwino chifukwa ujeni communication pakati pa ife ndi akutawa inali bwino timapereka mmene zinalili komano zinazo mwina kutsogolo kufunika kuti thandiza kwambiri kuti internet tizakhale nayo because tinalibe internet that time. Okay, Chair, ndifuna nimvetsetse kuti statement ya dangerous ya madrizzles chipiloni chani ndekuti mufuna kutanthauza kuti zimene zisizokhudzana ndi visibility kapena ndi condition foggy chani zimene zisizopanga affect visibility kapena ndi visibility iti imene mumaitenga kuti ili dangerous and this one is not dangerous. Chifukwa ndikuona ma statement awiriwo ndi pamene ndikufuna kumvetsetsa kuti ma statement awiriwo akukhangati akusemphana mwina ndifake ndikufunsa pamenepo kuti visibility ya 80 kilometers mukuti itakhala kuti ilo case mungapereke kuti pali chiopsezo kapena ndi ya 80 kilometers yomwe imene mukuitchula kuti ife kuti kuli chipiloni it's dangerous ndingofuna ndimvetsetse pamenepo. No, I was just mentioning kuti kunachitika maweather amenenso anali chani dangerous chifukwa fog amaoneka kavula kamangowaza munsuzumo continuous wona visibility inalibe maintained kufika so mpaka na ma 12 ma 1 ma 2 ndi pamene kunazayamba kuti temperature wayamba kuyera komanso ma temperature wawo anali ata panga wina 14 dew point ndi imene ikafanana ndi air temperature it means the air yadzala chani yadzala madzi ndeno fog nthawi imeneyo inaliko komano mitamboso like fusolina mwandifusa kuti kodi clouds imasonyezanso kuti visibility sili bwino ndikhozoyankha kuti clouds iso ikhozo kupanga kuti visibility sili bwino nangano ngati ukuona kumwamba just 500 feet imene inalili apa ndiye kuti visibility ya mwamba mitambo itikamaitchula kuti ili dangerous nthawi zina ni visibility yeso ili affected mwachidule ngange choncho bwana honorable. Okay, Chair, nimangofuna ndingodziwaso ngati inuyo ngati katswiri ona za nyengo zilipo zida zimene mwina ma airport mwina amayika malo mongogwiritsa ntchito maso zilipo zida zimene amatogwiritsa ntchito for visibility zimene mukudziwapo mangofuna ndidziwe kuti mwina ngati dziko la Malawi mwina mtsogolomo tingamasake zimenezo ndikusiyana kuti mwina ine mmene ndingaonere zinthu nzanga sangaonenso chimodzimodzi. As of now, my equipment onera ma clouds kuli sindi kudziwa pano poti ndasiyapo kanthawi koma ma clouds kunalibe kulikonse chifukwa tikamachita ntchito iyi timachita chimodzimodzi ku Zambia timapanga muchananenera koyambira kuja kuti timatsata malamulo ndeno nthawi imeneyo kunalibe. If you want to observe the clouds you use eyes kuti ndi drizzle you use the eyes polingana nuko dangulo umene unaphunzira kuti mvula iyi ni drizzle chifukwa tima drop take ntafaini ting'ono kuti mvula iyi tsopano ndi showers umathaso kudziwa kuti iyi ndi showers chifukwa tima drop take tikuoneka mwakuti mwinaso umadziwa kuti ndi showers yabwera abruptly nsanga yeti kumwambako kuli mitambo mene ilili kuoneka yosasungunuka. Therefore this is
not anything type of vula, koma ni type ya shani ya shower. Ndieno, only the same things or the same kapangidwe kake kaizedwe kake ndi mmene sotimaizera mitambo. On appearance, chifukwa stratus imaoneka yopanga strat, siyopanga stratus, and cumulus imaoneka yoti mapanga cumulate. Cumulonimbus ndi mapanga kuti cumulate, but cumulating very great, and also going mkati mkaza mbali widis and region going very wide. Ndiye timaidziva by exponent. Other things we know them by eye. Very good explanation. Okay, can we move, guys? Chair, Let's move away from visibility. It didn't change. It was 8 kilometers. Manifest said. So let's move now. Ngaripali Fusolina, we need to move. Ziko mwambi chair ngomaliza ndifu Swahili kuti maripota amene wa mukalemba mumango gawana panzuzu pomwepo kapena nthawi yomweyo atha kupita sokwina. Mwina funso limenelo ndikufunsa kunena kuti ngati amapita kwina titha ukapezako duplicate ya ripoti limenelo kuti nthawi imeneyo linatumizidwa kuti titha ukapeza kwina kapena tingodalira ma records apa nzuzu. Ndikutanthauza kuti ngati mutalowetsa pa makina ngati aja mnanena akale telex ndi zina mukalemba zanuzi apart from the hard copy imene mumasainamo nthawi yomweyo mumakhalanso ndi copy imene yatumizidwa kwina kuti titha ukapanga verify kuti nthawi imeneyo maripoti wana apangidwa share apart from pakati pa inu nokha apa nzuzu ndi kutawa. Pamene mukundiyankha funso limene lindi ngomaliza ndikunena kuti chair pali ma airport ena masiku anowa kugwirisa ntchito poopa kuti munthu atha maweruza mosiyana ma airport ena kugwirisa ntchito kachida kamene akucha kuti forward scatter meter ndi ma transminometer. Zimenezo ndi zina zimene anzathu akugwirisa ntchito ma airport mwina malingana ndi ma technology amasiku ano kufuna kuti visibility isachite kukhala dependent kwambiri pa munthu. Ndiye mwina ngati dziko mwina tiziganizira zimenezo kuti mwina tsogolomo ma airport athu akhale ndi zimenezo. Ndiye mwina poti enanso abwera tidzawafunsa makamaka amene amayang'anira airport ngati ya Kamuzu International Airport ndi zinaso. Ine ndimalizie pamenepo chair nangofuna ndidziwe ngati maripoti atigawirawa nthawi yomweyo anatumizidwa sokwina kuti titha kupanga verify. Chifukwa chimene ndikuopa chair ndichoti nkutheka kuti mwina nkuamba kuchita correct ma results ukamba kufira ma results ambuyo sindikuwakayikira koma nanga sizinthu zikachitika nthawi zina umakamba ukonza ma records then mangofuna kudziwa ngati pali security yonena kuti zinthuzo akalemba za weather nthawi yomwe amazipanga so share kwina kuti tithopanga cross check ndi kumeneko. Thank you, Chair. Thank you, Chair. Thank you, Honorable. Malipoti awawa timayenekera kuti titumize kulikonse. And pa nthawi imene timayambira ntchito using telex umadziwira kuti observation imene wapereka kaya ali ku Zambia munthu kaya Mozambique kaya ali ku Ireland kuti ndiye kuti akapanga tata press FWUU kapena FWKI ndiye kuti apeza. But pakati apo kujeni kunzuzu internet inazapezekako mwakanthawi koma kunazapezeka kuti internet kulibe. Therefore chimene chimachitika internet palibe timango kupereka ku air traffic control tower kokha akazifuna kapena akakhala kuti munthu ali kulilongwe ndiyeno waifuna weather imeneyo yakufuna kuuluka ndi kuulutsa ndege kuti abwere kuti kumzuzu timapereka by kungopereka kungogawana toka, which was indeed not good. That's why tinanenapo kuti internet tikuifuna even when we were giving each other weather kuchita kuti tipereke ka kuti kugulu tima using a WhatsApp
WhatsApp group yachani ya tinafika povutikira atu office kuti tiyuzinge Malawi yonse ino WhatsApp kumapereka weather yakuti yathu ili chonchi kunzuzu waku amene ali kuujeni kukaronga ayikapo yakeso pa WhatsApp kumapitisa ku headquarters pa WhatsApp zinafika pachoncho na zisiyaso pachoncho bwana kumpanda. Blantyre Malabada, the Tibwera Zomba City South, and then Mulanje North. Thank you very much, Chairperson. And in the of so 4, Madam Chavunguma, nwafuna ndi mvesese kuti kodi from your experience ma pilot ali ndi maphunziro okwanira kuti azitha kuwerenga ma weather reports mwe mapereka komanso amene amatenga ku air traffic control. Chair ulemu one zoonadi language imene ima tipali zina zimene timaphunzira timafanana. Amene wapita ku maphunziro a pilot akapezako maphunziro oti communication isikhabwino pakati pa pilot, air traffic control ndi ife azanyengo. Ndiyeno imene timati aviation aeronautical or aviation maphunziro a aviation amene amakhaso part kuzanyengo chifukwa zanyengo zimachita zinthu zambiri. Ku agriculture it's important, ku transport, construction and the like zambirimbiri. Komano uku timazafanana the same language pakati pa air traffic controller ndi pilot ndi ife azanyengo makamaka pa aviation amene tikuchita za aviation pa airport. Nde paunikira zanyengo poti mapilot asanauluke ndizofunikira motani kuti mapilot azisatira zomwe mwapanga forecast. Ulemu honorable ulemu chair. Mapilot ama akafika kuti weather akailandira weather amachita amayang'ana pa internet or pa computer kuti adziwe zanyengo. Ndenzofunikira mafocus aja mafocus amapanga issue day to day aja are very important na amene pilot iso amatha kuona aposo kuti zinthu zili chonchi weather ili chonchi oti mmene amayenda pa nthawi ya ngoziyo amadziwa kuti mu nthawi ngati yokhayokhayi sitinachoka kumzuzu ndipo tinaenda mpaka ntachoka kujeni ku Blantyre mpaka na munthinyengo ngati yomweyi takafika kumzuzu ndi the remains of Kasambala, the remains of honorable SCC Kasambala anazafika then popita using also the same weather amayiona bwino with their eyes kunga ngati anagona kuzuzu ananyamuka weather titapatsa nkukafika ku Kia, but the coming from Kia nimene zinthu izi zoopsa zinaonekera. I don't know kuti zinachitidwa handle bwanji or anaona zotani, but the weather was the same. There was no change kweni. Munanena so kuti visibility and time na 8 kilometers. Kwa ife amene sidimamvesesa kuti kodi visibility ya 8 kilometers ni yotani. Pa ndege, pa weather forecasting pano pa 8 kilometers yo in your opinion ndi yotani. Ndi yabwino ndi yoyipa. Bwana kumpando limwanu. Weather 8 kilometers ili bwino chifukwa choti amatha kuona akanathaso kutera chifukwa amatha kuona Israeli akuyenda koma kuona kuti kuku ndikupitako kulikiriye 8 kilometers
ndikutera. Ndiyeno mujananenera kuti through my experience mmene ndagwira ntchito zaka 35 ndagwira ku aviation kokha. Sinagwireko ku agriculture, amagawa anthu aja ukangomaliza training amakugawani. Ndine anandigawa kuti ndikhale kwa ku aviation nakhapa Kamuzu International Airport zaka zambiri. Then mu aviation nimaona ndithu kuti weather ngati iyi akanatha kutera. Last one, Chairperson. Pa page 5, munafotokozaso kuti weather yo imaoneka kuti focus chanu inali kuti up to 7,000 feet mwatipasa presentation yake. Komano ndege itapanga submit flight plan yawo inaonesa kuti izuluka pa 9,000 feet and maybe above. Is it possible kuti mutauti gaira ko weather focus ya tsiku limene lolo pa from 9,000 feet mpaka na 12,000 feet? Komaso mutipaseko weather focus ya mene nalili ku lake, because it's been stated kuti nthawi zinanga the weather city bwino popita ku Mzuzu amatha kudusira ku lake. So mafati zoti kodi weather ya ku lake ku nthawi imeneyo inaliyotani? Zikoma kwambiri. Sikoma kwambiri wanapo, sikoma kwambiri ache. Weather ine siningathe kuipa pereka focused. Funso ngati ilili ndekuti anzanga amene amakoza za focused. Of course focused natenga ya tsiku ya pa 10th. Koma ndili ku nyumba nati izizi ma documents ena achuluka nasiya. Amene aza yankhe bwino kwambiri za forecasting nda amene abwere amene anachita maphunziro awo ukadaulo wawo wa forecasting. Bwana kumpando nditero. Somba City South. Zikoma kwambiri Chairperson. Masana bwino mai chavunguma. Ndikuona kuti ndi good afternoon sobana. Ineyo kwa ine mwina mafunso ena mayankha kale komabe timafuna kuti tingoyendera limodzi. Ndili ndi report yanuyi imene mwatipasa information contained in the report munanena kuti including the following. Then ndifuna ndizichita compare ndi zimene ndili nazo mu BFU report. Chifukwa nkhani ya kunzuzu ikukhuzani chifukwa titege nachokera kumeneko ndipo imayeneranso kubwerera kumeneko. Then ndifuna ndione nthawi yonyamukira kumamawa ndikupera ndimene mwatipasa apayi komanso imene ili mu BFU report ya 10 koloko. Ndiye mwina muzingondimvesera pene sizikugwirizana mundu uzati paipo sizikugwirizana. Pa page yanu yambayi imene tikuti the main weather information. QAN wind mwalemba kuti inali 160 degrees 5 knots. Imeneyi mamawa 6 koloko pomwe 10 koloko kunzuzu airport komweko wind inali 150 komanso 6 knots. Visibility kumamawa inali 8 kilometers 6 koloko imeneyo pomwe 10 koloko BFU inalemba kuti less than 8 kilometers. Koma inuyo mulipoti mwanumu mwalemba kuti inali 8 kilometers. Then mafuna pamenepo mutachita clarify. BFU at 10 am analemba kuti it was less than 8 kilometers. Koma inuyo mwalemba kuti at 10 kapena 8 GMT inali 8 kilometers. Tachita ndi confirm kuti inali 8 kilometers at 8 GMT which is 10 am which is being referred to in the BFU report as less than 8 kilometers. Kumpando wanapo
mweneneso bwino mundifunseso fosolo sinalivetsetse. Tabwerera ni pa page yano ya before 6, which is interpretation of QFI report. Pamambapo mwalemba kuti visibility recorded at Nzuzu was as follows. Ndi Mike and Hawi kuyambira 4 GMT kukafika 8 GMT. Ndi 8 GMT yo ndikuona kuti ndi 10 koloko mmamawa munatero. Ndi pamene popo mwalemba kuti ndi 8 kilometers visibility. Tili limodzi? Mike yo? Apa visibility kuyambira 0400 imene ndi 6 koloko inali 8 kilometers. Podzafika 7 koloko inalembedwa inali 8 kilometers. Ayi mafuna yomalizirayo imene mwalemba 8 GMT which is 10 AM. 8 GMT 10 iyo ndi 12 koloko imene 0800 GMT imene ikulembedwa 100 local time. Ndeuti ndi 10 koloko right? Ni 12 o'clock. Ndi 10 o'clock. And then mafuna muone kuti munalemba kuti 8 kilometers right? Pa 10 o'clock 8 kilometers. Zikoma kwambiri. Then mafuna be kuti babo muchite confirm kuti ndi 8 o'clock fund uchita compare ndi report ya azungu aja imene inalemba kuti nthawi imeneyo visibility inali less than 8 kilometers. Nkutheka kuti mkuona kwawo koma mkuona kwathu ifeyo timayang'anadi moyang'anitsitsa sitingalembe figa chifukwa choti takonda kuti likhale choncho ayi. Andi mene yanilembedwera chimene chinachitika pa 0600 GMT imene ili 8 tiyambire poyambira pa 0400 GMT imene ili 6 koloko 8 o'clock 6 o'clock inali 8 kilometers. Pa 05 GMT ndekuti ndege yanyamuka successfully yafika kukia ndi weather iyi ya 0400. Nde pa 5 o'clock imene ili 7 o'clock local time izanyengo yathu tikuona be 8 kilometers yokha. Komano podzafika pa 6 koloko imene ili 8 o'clock tinazaona kuti yachita improve to 9 kilometers. Nkutheka kuti pakuona ichichi anzathu anaona mwina ngati kuti nyengo yachita improve. Nanga see they were thinking of coming here now. Ndipo zafika pa 0700 GMT imene ili 0900 local time 9 koloko. Ife pa ma recording athu tikupezeka kuti tikuita talepeza 8 kilometers. Kusoyenza kuti panzuzupo osati kuchikangawa tinazaiona kuti yatsika. Mmalo moti kukamakwera dzuwa likamakwera kukamafunda ndi pamene popo tinadziwa kuti weather siku kamuka kuzafika pa 9 koloko. Koma 9 koloko yomweyo mkaiona imene ife tinazaitsitsa kuti visibility yachepa kufika pa 8 osati so ku 9 ndimene there was a fate. Kuzafika pa 0800 GMT imene tsopano ili 10 koloko tinazaona kuti yatsika. Kutsika kwa slightly koma ikanatsika kutsika kuti ifike pa 5 amene kuchulidwayo ngati pa airport pathu tikanachita issue space tikanapereka special condition tikanalemba izi kuchilembaso kuwapatsa akutawa kuti pachitika china chake nanga si timalondola malamulo amene anatipatsa kuti zikafika apa perekani issue space. Nde mmene mukunenerapo bwana onapo ikanakhala kuti inadzafika ikana tinamuona 505 inakwana kuchita issue space koma ife sitinachite issue space kuti tinaona kuti yatsika pa 8 osati kutsika mpaka na kutsika kufika pa 5 poti malo amasiyana
mwina ukakhala kuli kunchengotu waona kuti kuna kwa wazavula pamene uli kuchimaliro kuli bwino ine nachoka kuli fogi kupita kuchimaliro kuli bwino mwina zathu anaona zimenezi mwandiyankha tathokoza ndipitirirabe tikupitano pa cloud cover. I think iniyo mwatiuza kuti pa page yanu yosatira munalemba kuti the report also records the height of the cloud base. For example, the cloud information at 6 a.m. included the SCT, which is 4 octaves, BKN at 1,500 feet, it was 7 octaves, I think. OVC at 7,000 feet, tukupe nearly 8 octaves. Tachita ni confirm ngati ndina kumva ni bwino. Honorable Chair, person. It is said to be pa 6 o'clock inali scattered. Paja talankhula za few koma papa panali be few ndekuti mitambo yochepa imayambira pa 0 few FWEE imasonyesa kuti mitambo yochepa like kulibe imayambira pa 0 pa 100 ndoti kumwamba kulibe mitambo timalemba few komano tinadzafika pa scattered kusonyesa kuti kumwambako kunali mitambo ya ifupi height kwa ife tikayimirira ndikuti kumwambako mitambo yotsika the lowest amount of cloud must be observed pamalamulo athu and it must be reported and the height also given. So tinaona kuti pa mitambo yathu inali scattered osati few tinachoka koma inali pakati pa 3/8 or 4/8 mitambo yotsika kwambiri ndi unali timaucha stratus umene unali pa 500 feet. Mtambo huu orota tuluka fula ikugwa mkaona kuti ukuyenda mokhangati ukuyenda choncho kumene mphepo ikuyendera nawonso kuyenda wanu kana observe bwino kunena kuti uli 500 feet umene wo komano noti kuti unali scattered sunali wochepa unali 3 octaves to 4 octaves scattered pamene tinayambira. Then broken ndekuti pa 1,500 feet ndekuti pakuima kuyang'ana kumwamba ndekuti tinaona kuti base imene iyi ya mtambo wina the next layer imene inaliso low cloud ndeti tinaiona kuti ili 1,500 feet nayonso muona kuti sinali few sinali scattered inali broken iyo ndekuti wayambira pa 5 octaves kulekeza pa 7 octaves. Palamulo wa zanyengo ngati ili 7 even ngati kumwamba kuli covered kose koma tikuona blue pang'ono tikangoona blue pang'ono sitilembaso broken ujeni OVCI blue wakaka ng'ono kangochita blue pang'ono timanena be 7 octaves komano timanena be kuti broken koma uyu winali pakati pa 5/8 or pa 6/8 uso ndi wa low cloud. Then kunali OVC uyu ndi wa middle cloud ndiyeno unali wa middle osati wa kumwamba wa pakatikati wa middle nomene unali 7,000 feet kusonyeza kuti unachita cover the whole area. Tikunena wa OVC uyu ndi uja timati vula ikamagwa timati yatuwa ukuitu vula yatuwa yachita mbuvula mwina umathaunena kuti kubwera vula ukuiri tu kutuwa kuja pazanyengo kukachita kava ndikuti kunachita kava kumwamba kose ndiye kuti kunali autostratus and SS autostratus and autocumulus and autostratus zose ziwiri zinali pa middle inali overcast. Otitu uyu unatuwa the whole ukangana the whole domu yose inali yotuwa ndi ofisi ameneyo.
komano ina imaoneka kuti ikuthamanga ing'ono ndimene ikuthamanga musi nimene tinaitsa 500 feet ndiye pakati imaoneka wapakati utimati ndi kuti broken umaoneka okwenyekana koma uthaizina wodera bi koma okwenyekana pakati umene umene koma wapanga strato wapanga chonchi okwenyekana koma ukuti umenewo ndeti unali pa broken strato cumulus wapanga strato as well as cumulate wapanga ngati wasala zako pang'ono koma wapangaso okonyana wapangaso cumulate pepo pandiyankha ndipo tero pa peji yomwe ija zikugwirizanaso ndi zimene mwatiuzazo kuti ma clouds akeso anali omwewo kupita ku temperature mamawa inali 14 degrees imene mwatiuzira at 10 o'clock inali 15 degrees kanga tinachitapo improve ndiyeno tayenda limodzi pamenepo. I think itangofuna kuti anzanga aso mu committee aziwe kuti visibility ija I think titenge mwina yanuyo kapena mwina tichitabe triangulate kusogolo kupote mukubwera be anthu ena koma that was only difference. Ndiyeno in conclusion with this weather chifukwa imene ndimene anachokera at 6 o'clock ndege imene kuchoka ku Mzuzu mabwera ku Lilongwe ndiye zikufana nabe ndi ya 10 koloko imene amene utazafika 10:06 tatisimikizirani kunena kuti ndi weather imene ipoti imafanana ndi ya 6 imene anachokera at 6:10 tatisimikizirani kuti ndege imene kuti inathadi kutera nakumva ngati munanena kuti ndege nakatera mafuna tikhenga ti scientific tiende limodzi tatisimikizirani kuti inathadi kutera inakauti afika ku Mzuzu. Onambo ndege imene iyi imaoneka kuti ikanatera ndithu ngati ni mavuto ndekuti anali en route poti zinachitikira ngati kuchikangawa en route nimene inapezana kapena zimenezo koma ndege iyi azimene ndimaonera ngati pa Mzuzu ikanatha kutera honorable person mafuso angathera pamenepo ziko ndingofuna ndingopanga be confirm matumiza ma report ano aza nyengo awayambira 5 am paka na 6 7 8 9 paka na 10 am ma report yo muna banga prepare ndinu chair maripoti awa ine nimango waona nimango wapanga verify not kuti kulemba papa because report ili yose pali pena polembedwa observer and you will see kuti observer wa 4 o'clock anali Nyirenda and I just saw and verify zili chonchi ndiye report inayo analiso wina Nyamataja na signature ndiyena then the other one ndi wina inalipo ine ni mango khala uonerera bwana shibona bwana chair chabwino koma usanza kuti ma report woti anali mu office ino munatsata bwino kuyambira 5 o'clock mama mpaka na 10 o'clock zo chili chose chimene chinalembera munachisata ndifajake lero mukubwera kudzafotokoza nkhani maripoti amenewa ndinatsata komanso mnthawi zina ndikapezeka nangasi nthawi zonse ndikapezeka kuti ndili pa off nangasi nali ngati supervisor ndeka ndiye kuti amatheka kunitumizira pa phone then ine nkuona to mwachita chonchi okay nionetsetse okay komano apa sindikuona bwino masiku ena ambuyo koma awawa maripoti awawa ninalipo ndipo ndinatsata bwino honorable chair chimene ndanena nchakuti mukayang'anisisa kuyambira 9 koloko pa maripoti po visibility namba kusintha mpaka na 9 kilometers mpaka na 11 mene mati 10 o'clock chimodzi mususu visibility 10 o'clock visibility 9 kilometers 11 o'clock visibility inayi 9 kilometers zimene zimunaziona kuti visibility inamba panga improve
saa visibility namba kupanga improve ma 12 o'clock panali 9 though uyu amene amalemba amachita emphasis amalika kama inasiaka kukalemba kana kayenera kukhawu koma value yeniyeni kama panga stress koma yeniyeni value ndi 9 kilometers which is 9,000 kilometers inayamba kupanga improve pa 10 koloko imene 10 koloko ndi 12 o'clock nikuzapangaso improve pa 1400 ndekuti panali plus 10 ndekuti pa 12 o'clock pa 2 koloko panazi inazakhala kuti yasinda kwayera ndithu kumzuzu pa 10 o'clock pa 2 koloko kunayera ndithu kumzuzu pa 2 koloko wa share person. No, number 6. Yeah. Madam, ndimafuna mundirungo solere bwino maripoti enawo akulemba -8, -9, -10 inayo ndimene ikukhala ndi +10 nde mukunena kuti minus uyuyu tisamugwirise ntchito koma plus ekhali timugwirise ntchito ndikufuna ndimvetse because bakhala -8 -9 then 12 o'clock mukunenayo pali +10 nde mukunena kuti minus iyayi kapena akutanthauza china chake Minus msamugwiritse ntchito ngati minus iyeyu amachita emphasize kuyika kuti nionepo kuti ndi 8 kilometers olo ndi 9 kilometers olo ndi plus 10 koma minus alibe ntchito pamene papa akumpando. okay so tiyuze plus ekhali basi Muyuze 8 only 9 only regarding osayika minus 10 chifukwa iyeyo amapereka ngati emphasis amachita emphasize kuti nikuona mwakuti wamalemba kwichi apopo sana lembe bwino chifukwa choti sana yenekera kuyika po minus akanangolemba value yoka kaya chinthu cho chiti sensitive bwanji koma iyeyo akanati ikirapo 9 yeka nde I overlooked that one nimango to walemba choncho so man plus wakumapeto ndiyeno ali kuti kwayera nthawi zonse kukayera timayikako plus kumpando. I had Mulanje North and then Kadabe North and then we go to Deza. Kasina. Ziwa wambili chair ile ndi Gilbert Konyongwa kuimila anthu akudyala kumpoto mu boma la Mulanje. Mafunso anga ndochepa mogwirizana ndi ena amene afunsa kale kunena kuti nkuona kwanu ndi experience yanu muona kuti imene panali inali weather pansi uli imene around 10 o'clock ndege imeneyi azifazi kunzuzu kunalili inakatha kutera I think kunali choncho koma nafuna kuti mungosimikiza kuti kuchokera ku experience yanu ndege imeneyi yakhala ikutera panzuzu baja mu weather ngati imeneyi kapena wes can you confirm kuti makhamu yona ndege imeneyi ikutera similar weather conditions or even worse mu experience yanu ndi kukhala mu ku Mzuzu airport? Kumpando wanapo azomba wanapo Mulanje ndikutsimikiza kuti ndege iyi yakhala ikutera mweza ngati even kuyambira kulilongwe muchananenera kuti chindege ichi chooneka chonchichi kulilongwe ndeti maona ndege zambiri mbiri mwina vula ili nkati kuona kuti ndege ikutera yeti parani we pali madzi madzi parani we koma ikutera chalira kwambiri chifukwa choti pali madzi parani we vula ikugwa koma satheka bwanji ngati ineyo unoko ngati wasanyengo popeza maofesi athu kumene timapanga rekodi ndikucha kutali kumusi uku osati kumene kunali afokasa ku chauku nthawi zinati mapangaso timalemba timapanga
timasintha maofesi koma nthawi zina I am observing nakhala ndikuona kuti kodi chatera kanti at one time unaona kuti mvula ikugwa chindege chachikulu kwichi nthawi imeneyo chinachi British Airways British Airways anachilemba British Airways chimatera kuti chikuteranso mvula ikugwa sichamatiuza ku training kuti it's dangerous koma chatera ingakhale kuti weather ilitere kodi ucheniri kuti chatera chinthu ichi ne imatera olo imeneyoyo ikanatera panzuzu ndirishuwa pamenepo nanga ndege iyi yathu idonia podi makama ngati zosiyana koma ndege yathu idonia ya ame si muta kusimbiza makamu iona ndithu ikutera in even far west weather conditions like asiku limeneli. Nitakusimikiza kuti nthawi zina imatera though nthawi zina pamapezeka kuti takumana ndi akutawacha akuti kwa kuyerako imatera with conditions ngati ya 8,000 kilometers iyi imatera koma ikafika ngati visibility ichepe ifike mwina pa ikungogwabe yambiri nthawi zina isimatera amanena kuti achedwako kai kulirongwe bwana air traffic controller ndikuti tikukambirana yachedwa manager imafuna kuti ibwere pa nthawi iyi koma chifukwa choti mvula iyi yakula kwambiri ndekuti imapezeka kuti pamene kwayera ndi pamene imatera conditions ngati zimenezi especially nthawi yoti ukuchitika ziphaliwali ndi mvula yambiri ndeti kuyembekezera mpaka kuyereko pang'ono koma situation ngati iyi I am sure ikanatera kumpando. Makalamu kukumana ndi muchirano makhamu kupanga interact ndi ma pilot osiyana andege imeneyi malemu asambalopa anamba afikisapo ndege mu weather ngati imeneyi kunzuzu kapena kuiona ikunyamuka ku Lilongwe pa experience yanu imene makhamu kugwira ntchito ya zanyengo. Kumpando bwana onapo ndege iyi nthawi imeneyo imene alili maofesi athu ndi ofesi yakutawa observatory office imakhala kutali ndi ma buildings ndiye chifukwa choti timafuna kuti titenge mphepo zenizeni titenge marecords olongosoka ndi observatory office yathu imakhala kutali ndiye kuti mu nthawi ina iliyonse sinkanatha kudziwa kuti amene wayendetsa ndegeyi ndi uje by name ndi pamene popo singayankhe bwinobwino amaoneka nilesi kuti mwina takumana nawo kuti atuluka amayendetsa ndiawo koma ku ofesi kwathu ndi ku ofesi kwa kumene imatera ndege kufupi ndi control tower ndipo talikira poti sinkanatha kudziwa bwinobwino kuyankha singati bwinobwino kuyankha funso ngati imene lili mpando. Ziko mwambiri chair mafunso amene nayo ndi amene ziko. Nkatabe North. Ya chair ndathokoza ineyo ndi Mackenzie Nkhwazi representing the people of Nkatabe North. Ndine mafunso awiri kapena atatu. Choyamba ndimafuna ndiziwe kuti ndi information yanji imene daily mumapanga record ino anthu akumeti. Bwana honorable ma information amene timapanga record daily ndi ambiri koma iyi pachandanena kuti iyi ndi timachitako extract information imene ikufunika ku aviation koma timapanga daily ma maximum mwacha mmava kuti maximum temperature kunzuzu ili chonchi minimum temperature kunzuzu ili chonchi evaporation ili chonchi chifukwa choti evaporation iso ni ma process yake ya measuring timachitaso measure zina apart from
izi zimene daily timapanga measure zinazi, dew point, temperature, dew point, zonsezi timazichita measure tsiku ndi tsiku. Honorable Nkatabe. Okay. Ndekuti malipoti ena magwisa ntchito zida ma instrument. Malipoti ena magwisa ntchito visual. It's like that. Kumpando Honorable, malipoti amene timagwiritsa visual mwina ndi awiri wokha amene atchulidwa panowa, koma malipoti wonse timagwiritsa ntchito zida. Komanso I should make it clear here kuti zida zathu ndi zodalirika ndithu, chifukwa chonena kuti timachita routine cleaning of them, routine checking them pa tsiku limodzi, like dziko lonse lapasi pa tsiku ngati loweruka timachita pa 10 koloko, between 10 o'clock and 15:15 timachita check reading, kuonetsetsa instrument iliyonse kuti ikugwira bwanji ntchito, ndipo ngati sikugwira bwino ndekuti timanena ku headquarters, ndiye tikanena ndikuti samachedwaso kupanga replace issue ngati imeneyoyo. Ko ndiye ma equipment athu ndiodalirika kwambiri. Tikafunanso kuti kati tsuke kati pukute supanga pa wekha kuti lero ndipukute chada fumbi ayi lero ndipange ndiyese kupanga ujeni kunigwire chonchi, ma instrument aja timagwira kolingana ndi ma procedures ake ndikuonanso kuti akuyenda bwanji, each time timapanga check. Bwana Kumpando. Lomaliza chair, ndimafuna mwina ndiziwe kuti BFU anakupeza nikutengako ma records a weather nthawi imene anabwera kuzapanga investigation. Bwana Kumpando, BFU amene aja ine sinaone kuti abwera kuzapanga record weather, koma amene anali the previous investigation nthawi ina yake tinaona each and every equipment limodzi nkuziona kuti tinabwera chabe kuzapanga investigate kuti magwirisa ziti amene amapanga poyamba pacha. Bwana Kumpando. Honorable. Deza Kasena. Thank you so much, Chair. Masanabino, my watu masanano, my Javunguma, inazina langa ndi Joshua Marango, MP wa Kudedza Kasina. Sindifusa zambiri, koma ndimafuna ningofusa pozi ngapo zimene azanga ina nafusa kale, ningodutsa mu pang'ono. Ndiyambire presentation amene mwatipatsa paper lanu mwatipatsa la presentation light up yanuyi. Mwanena kuti mwagwirako ntchito zaka 35 mu civil aviation ngati meteorologist mpaka namene masiya kumapanga retire. Ndi anafusa anzanga kuNkhatabe. Page aniyomalizirayo page 7, bread number 7 maga imene mukulongosora bwino lomwe kuti Mzuzu Airport ndi Chikangawa ndikosiyana condition yawo, whether imatha kusintha from one place to another place. Mapikapo chitsanzo cha ku Mzuzu Airport kukhala nyengo ina kupita ku Lunyangwa lokunzuni khaso nyengo ina yosiyana. Fusa Nkatabe Nkatabe North equipment mema kwisa ntchito kuyeza
ngati pa tsiku limene visibility ya 8 km or visibility ya 9 km, was it personal kungopanga observe mfanda kuva mugwisa ntchito mauti observer kapena munagwisa ntchito zipangizo zimene zinakuonetsani kuti distance ndimene lili crowd 500 feet ndizo ziterozo visibility yacho kukhala 8 or 9 km? Onapo tikafika ku maclouds sitimati visibility, timati cloud height or base. Yeah, cloud height yo plus ma visibility 8 km yacha mumapanga determine bwanji using machine kapena just observing noka kuti awako zokhala mwakuti Ma cloud height ana mbuyo mwa makoma amatikomera pena pake poti mtambo base yake ikafika ngati paphiri pakuti komanso kumene anatiphunzitsira kuti status imaoneka mwakuti koma tipatse height timatengera ma demarcations amene anatipatsa kuchokera akamapanga station amapereka zina zimetenekera kuli chitarifa kuti height ili chonchi ya mitambo olo height ili chonchi level ya mitambo tenekera kuipanga chonchi kunena pa ujeni height yake ndiye tikamanena kuti 500 feet ndithu ni value yoti siyo kaikirisaso kapena kungokomedwa mtima kuti ayi tilembe 500 feet height mtambo kapena tilembe 150 feet height mtambo. Choyamba pamene timaphunziraso amatiphunzitsa kuti mitambo yakuti iyenekera kuti ma level aliwonse mtambo timaphunzira kuti mtambo wa status utha kuyambira mwina pa 2 feet or 3 feet kumapita pa 1000 height. Koma ukafika pa pamene popo kutsogolo ndekuti kulibe sunganene kuti status ali pakuta kumapezeka ma stratocumulus. Ndiye chifukwa chake we jumped titamuona status kuti uyuyu wathera 500 feet. We jumped nkuzaona kuti kodi secondary imene kuoneka pa malamulo athu azanyengo kuti always the lowest layer of cloud must be reported first. Chifukwa chake ali koyambirira. Komanso always when cumulonimbus cloud is seen regardless of the amount always must be reported. Ndiye kuti tikutani ma criteria amene anatiphunzitsa pa ntchito ndamene timagwirisaso ntchito plasiso kuona ma demarcations amene anatipatsa sikuti ndi maso okha ayi koma there are other demarcations amene anatipatsa kuti apapa ukafika pa ngalaki paphiri ili kapena apo demarcations zinthu zina zitalizali iyenekera kukhala mafiti mwakuti kumpando iniyo ndi amene mumazidziwa ife mutiphunzitsa ngati expert witness so chimene nafunsira ndi chakuti mwanilongosola bwino lomwe kuti ikafika mtambo apa mona level ndi 500 level imene akuoneka ndi 300 chimene mafuna ndidziwe ndi chakuti kodi malevel amadziwa bwanji makodi pali ndi machina amene timayeza kuti mtambo uli pa 500 feet kapena makodi nokha mango uona ndi maso nkuona kuti iko zikhala 500 iko zikhala 300 or iko zikhala 600. So just to correct, Sanabwere ngati expert witness anali on duty on that day. Expert witness wa meta azabwera. Yeah. Honorable Chair, timaona andibwerezaso timaona according to the demarcations zimene anatipatsa kuti if you see kuti mtambo uli pakuti mukati kamakhala chonchi pa nyumba komanso observer always is an observer or even utachita retire panopo ndikuti ndikumaona binyengo pasi pa mtima to nkanapanga mwina nkanaona chonchi therefore nthawi imeneyo ndikuti timaona kuti mitambo ija yenekera ati this fit imakhala college course osati yongomutenga munthu just 2 days imakhala course yomutenga munthu kaviri
kawiri munthu kuti adziwe kuti kodi ma demarcations amene atipatsa awayuza bwanji kapena zinthu zimene aone by eye azipanga bwanji ndi imakhala kosi ndithu yayitali yoti munthu akachoka ku training apangaso akamabwera impakana tidziwe kuti apapa tsopano munthu uyu akhoza kuchita kukapima yekha olo pokapimaso pacha mapezeka kuti mwapita nonse awiri olo atatu mkuona kuti temperature iyenekera kukhala chonchi. For example timaphunziraso kuti like ngati ndikuwerenga temperature ma era amene munthu angapange kuti pali ma parallels era pali ma era amene munthu chifukwa choti makaucheni akani thermometer ili chonchi ndiye iyeyo wafika very close olo iyeyo malo mota averenge bwino akuverenga motani timaphunzitsanaso mafocus maucheni kuyimirira kwake mmene munthu angayimire popanga kuzepo timaphunzitsanaso. Muna ndikuduleni amayi wanga chabwino bebani mafuna ndikuduleni kuti mukulongosola zoveka bwino lomwe chimene mafuna ndijongopanga confirm kuti tiyenderere limodzi kuti mitambo itatoka ndine panjapo nkono mtambo ukonoti watsika kwambiri mumangoona kuti watsika level ikosakhala 500 ikosakhala 600 simugwisa ntchito machina yonse kupanga determine mafiti kapena magwisa ntchito machina amene amakuuza ni kuti lero mtambo uli pa 500 feet ndimafuna tipange confirm osati zina mulongoso zija ndikuziva bwino kono fati ngopanga confirm apapa monga mmene palili pano kupita panja kukaona sikuti ningapereke mwansanga height yani komano pa station pamakhala zinthu zina zimene ukuzopanga nazo rifa kuti mtambo kuoneka chonchi uli apa komano china chimene timachiphunziraso kwambiri nchonena kuti wanga mwina tijidwa hapo sajidwa buchea ndimafuna kuti akati my line of question ndimafuna ndidava kuti ma feed out batsawa or ma visibility 8 9 10 ama izidwa ndi a certain equipment kapena mankhala eye measurements kuti mangweza ndi maso Point of order. maiza ndi maso kapena pali equipment imene maizera. Point of order, Chair. I will not entertain a point of order. For a process very seamless. My photo was a majimvegere minimum magwisira nchito. My standards are minimum user and I mean adopted malai monomo the aviation. So mwina ngati pale mafuso ena we can ask an expert witness. I mean as a way ngati fadi mvesese kuti ma height amaenda bwanji chan meaning this special topic meaning tingate kupanga proper further. So akwesera fotokoze kwa mwina simu kulumikizana kuti mufuna yankho antundu anji ndi mafuna funso lanu kuzabwera expert witness kuti mwina mutizamvetsese kwambiri kuti ma height amaenda bwanji determination imaenda bwanji. Okay, kama ndifuna kuti tose tingoendera limodzi muninde mangaina yofuna kuyankha funso lawo. Ona kumpando achea lemwanu kuyankha kwake ndimafuna ndiwe ichite emphasize kwauza kuti amatipatsa ma demarcations amene timaona kuti mitambo iyi yenekera kuti ili pa level iyi komanso pa ukadaulo umene tinaphunzira timathanso kuona kuti iyi ndi low cloud ili musi ndi mwakuti dzina lake olo iyi ndi high cloud ili mwakuti ili wicheni height yake olo ili ndi middle cloud yenekera kukhala chonchi chifukwa kumakhalanso kutiphunzitsa maonekedweso a mitambo ija ndi makhalidwe yake a mitambo iyi mwambamo bwana kumpando. Kusogeza kuti simagwira ntchito ngati kulabo kuchipatala kuti amatenga masampo kapena ni magazi akapange asesi kuti ziwe kuti zili mwakuti. Bwana kumpando mulitiriso ndi mabuku amene amajambula mitambo ndiye ngati you are not sure kuti mtambo dzina lake nchiyani ndipo ndi upanga bwanji umanyamula buku lako kupita panja ngukapanga compare kuti mtambo
uyenekera kukhala kuti uyu ndi cumulus olo cumulus yosikhala chabe yokha timathanso kunena kuti uyu ndi cumulus fractus uyu ndi cumulus chakuti ili ndi mayina ake. Ndiye ngati suli sure tili ndi observers book ya mitambo yokha imene umanyamuka nawo kupita kunja nkukaona za mtambozo ndi buku tulifu pompeya Apo mwanga pali reference. Pa reference Yeah. buku sa. Okay. Okay, ziko kwambiri free chair thokoze moyo wanga kuti I think part remwe yankha koma sipena kambira chair mukuti akadzabwera expert tidzafusa koma I think I can get it kuti ina imakhoni mwaona kupanga lifa kumabuku mukakaona by eye. Azanga anafusapo. Yeah. Just to correct it. Akazabwera expert. He meant to be expert witness. She is a witness, but she's also an expert in her field. So let's just clarify. She's not here as an expert witness, but she's someone who was working on that particular day. Kasina, she's an expert, but she has come as someone who was working on that particular day. Expert witness will come later. I much obliged to chair. I get you. That's why for Sanga Janma Fosa kuti as expert, koma chair and one collect would know she's expert, koma bwanga witness, koma I will leave it because I have a line of question meaning what I wanted to get from her, which I didn't get correct as says. Anakubatsani mwatipatsa ichi azanga anafusa poka ezama. I wanted that because that's where I was going in the line of questioning it. Yama negative, because I also noted my negative 8 in mathematics. Kali master sito samineti maziwa bwino. Koma ma negative 9, negative 8. Ndi dibanga lifa ndi mana banga lifa vice chair ineso nabanga note page 9, 18 and 19 ya BFU report imene imagamba visibility ya less than 8 km ina ikuti more than 10 km visibility ya ku Lilongwe Campus International Airport. I know munali kunzuzu ndimene anapanga lifas less than 8 km. Now ababa kulima negative 8 km, negative 9 km. I thought in a simple mathematics, when it's less than, you can put in a negative. Zosiana? Honorable Chair, the Zosiana. Chabwino. Nofuna mutandizeko. Mukakhala kuti mukuyeza using eye contact mumapangiramu or kamena bali exact machine. That's where mapita chair. Kuti suppose mwina ili pa 7.9 visibility kaya ili pa 8.1, 8.2 mapanga pick exact figure 7.9, 7.8 visibility, 8.1, 8.5 or 8.4 mungoika ngati round kuti ndi 8 km. Each 8.5 upita uko mkhozeka ngati round figure 9 km in simple mathematics. Kapena matopanga exact figures or mapanga to the nearest. Honorable, pali zinthu only zimene nazionapo like QNH ndimene ikakhala QNH 10.25.8 kapena 10.25.5 imakhala be sitenga kale kuipanga round of kuipanga figure imodzi 10.25.8 imakhala 10.25 koma kumbali ya visibility visibility ndio kuti timaipanga kuti sitingapange kuti plus 8 kilometers plus 5 ndio kuti tinene kuti minus timatenga the highest code ndiye timathamangira to the highest code kunena kuti ngati ili 8 point yaonjezerako ndi 5 ndiye kuti fe tikananena 9 kapena ngati ili ndiyo timachita mwanomo ngati mwa masamosi
kuti timawonjezako kuti imene ilili 8 yawonjezako 7 imene isikhalanso 8 tingoyipanga ngati 9 visibility kumpando ndekuti mwandiyankha bwino kwambiri kusezolera kawalere pa 7 point chakuti mukhoza ngoyisiyabe pa 8 7.7 7.8 ikhoza kukhala around kangula ndi 8 km visibility mene mwandiyankhirama ndichoncho ndichoncho onabo kusonyeza kuti abefu mwina pena nanoti less than 8 km mwine wanayika exact figure kucheka ya 7.8 7.9 pamene mwangweka ya land figure ndoti nosi mwina mmakamba zofanana mwangosiyana kanenedwe tikhozotero nkutheka kumpando naiso napaonetsetsa pamenepo napaona ndito maybe zinali choncho maripoti matipatsawa so chair madongo ndinawo babawo sinaonepo ya pa 9 matipanga kushare ngati ya pa 9 June ya pa 9 June ya pa 9 June visibility nayo pa bwanji ya pa 9 June bwana ndili nazo ya pa 9 ma observation ya pa 9 ndi ma observation apa 11 apa ndinapereka apa 10 tsiku la ngozi komabe ndatenga ma observation apa 9 ndi ma observation apa 11 ndimafunsa choncho chifukwa ndakuvani kuti mmene anafikira nyengo ya pa 9 amene atanyamula maliro a late Kasambala Senior Council ndi chimodzimodzinso nyengo yache mati simasiyana kwambiri ndi nyengo ya pa 10 ndipo akanatha kutera ngati ndinamva bwinobwino munatero munanena kuti nyengo ya pa 9 ndi ya pa 10 simasiyana kwambiri andikanakhala anafika ku Mzuzu ndi chimodzimodzi akanatha kutera munatero nava choncho ravanga confirm ai pamenepo bwana wanabo pa weather ya pa 9 ndi weather ya pa 10 weather ya pa 9 inaliko better mwana kumpando than weather ya pa 9 inaliyovutirapo yochuluka kwambiri chifukwa if I can take ya pa 6 if I can take weather ya pa 9 ikusonyeza kuti inasonyeza kuti anthu akaona bwinobwino inali bwinobwino koma weather imene inavuta kwambiri ndi weather ya pa 10 I don't know kuti ndege inafika nthawi yanji chifukwa weather ya pa 9 chakumadzulo kapena pa 12 o'clock kunali kuti kukuwaza kavula pang'ono kusonyeza kuti kavulaka kanayamba chakumasana pa nthawi ya vula 12 o'clock. Yeah, I think the chair idea kafusolanga tipide fusoline for the mena mwayankiramu now ndapeza no picture kuti ino weather yapa 9 inali yosiyana ndi yapa 10 ndi mwana kuti yabwinoko inali yapa 9 yapa 10 inali yoyipa chifukwa chair yabwinoko inali yapa yabwinoko inali yapa 9 though kumkamawaza pa 9 yoyipa inali yapa 10 yoyipa yapa 10 inali yovutirapo Shabin, I think for the chair, Nobanga Lifa the BFU report, if you go on page 37, paragraph Yajuli Omarizilayo, Ikugamba za the weather hapa 9 June 2024, 5 o'clock. Menagamba di Jago Masonali Mvula. It's exactly what it's saying in the BFU report. Kuti condition ya weather prevailed windy in 160 degrees at 0.3 kT. Cloudy SCT at 600 feet AL. Visibility in area around or less than 20 kilometers. Temperature in 18 degrees. Dew point 18 degrees. And in Hamini Mabanga land, testimony is described by the weather in area foggy, commercial spray rain and Mbura. So she confirms that saying good 9 weather it was a bit okay.
than apa 10 because pamba jasini mava bwino navanga tamagamba kuti ndiyofanana kuti kuzopanga landi weather nayo fanana. So I think andi anka available. Sorry, Vice Chair, Afana Bank clarify. Maybe Kasina, you're right. When I was asking the question, I was comparing 6 a.m. on the same 10th and the weather at 10, the same 10th. Because at around 6 is when the same craft left Zuzu. And at 10, 6 past 10, on the same 10th, it was supposed to arrive back. So she was answering me, comparing the morning when it left Zuzu and also the expected arrival time of 6 minutes past 10. So she said it could still land because the weather at 6 a.m. was not different from the weather at 6 minutes past 10. That's what I got to you. So I wanted to get. I didn't because I think another for Sasso can hear weather and another Modacosa Kutera, Kusenandi Sigulinal. So I wanted to have the picture from her. The Mafuna, you had put my disclaimer, so I wanted you, before I ask the last question, magambaza weather imene ili zinazotolozo kuti inumba ngopanga za and zimene zimene naso mu BFU report kuti ngati dziko timangopanga report weather yamene mukuona ngati ku Mzuzu munali ku Mzuzu airport ndikuti akulilongweso airport koma nyengo ikasintha pakatipa in the route planned route according to the BFU report planned route imene akuyenda pilot kuti nyengo libwanji kandi padowa kaya dutsa kunyanja kukalo okokota kaya nyengo libwanji munjiramu as a country olongati nuyo simuperekeza kwa pilot kuti munjira kumana nyengo yotani kapena akumana nyengo yotani sitiperekeza. Pamenepo forecasta amapereka ndipo pamene amachoka kulilongo ndimene masowekera mnjira akanatha kuyendera kudziwa za mnjira pali pamakhala segment pamakhala any route weather imene akanapereka imene yoyo I don't know kazina atani mwina mudzafa kwa anthu akulilongo akabwera koma imene yoyo akanapereka any route forecast imene akanakafika nayo kukafika ku Mzuzu bwana ku mpando wemwana munapomaliza ndimufuna ndi before azangena nakufusani ndi ndikumbula naku munanena kuti ndege kakaudia ya kumana ndi zina munjiramu ikapsa kutera poyamba naku munanena kuti makhamukona ndo ndege zina zikutera kuli mvula koza anthu afusa za Donia ndi munanena kuti nakupangani court munanena kuti chatera kuma kusukula amatuza kuti it's dangerous imatotelabe khale muzoti kusukula nazo kuti it's dangerous kutanthauza kuti ikhozotera koma it's not safe ndicho nchete mmene munapuzira sukulu nakupangani court choncho apo eya anatiuza choncho amatiuza choncho komabe uja fokasa uja amadziwa mmene iyeyo ujeni pilot amadziwa mmene iyeyo athe kuyendera kuti afike ngati kuti njira imene mukudutsayi ukuoneka kuti ndi minyala ndi ngati iyeyo wazikhulupirira kuti njira iyi kuli minyala komabe ndiyenda as careful as much kuti ndikafike pamalo kuli izi ndi chifukwa kuli mawedha amene timatha kuwapasa kuti adziwe kuti zimene mukumana nazo munjira ndi izi ngakhale amene any route imene mukuyenda pakhala izi koma amayenda ngakhale mvula ikugwa like Pakamuzu International Airport forecasta athu amene timakhala working hand in hand amapezeka kuti akulemba masegment mvula ikugwa koma akulemba kuwapasa kuti apilot atenge adziwe kuti ayenda bwanji zimachitika zimenezo bwana. Pomaliza chair sindibweraso nofa ndifuse mafuso awiri ndi limodzi koma mfamu ndiyankhe magawo awiri nakupanganiso kuti munanena kuti nthawi nakhoti ndege yanyamuka mwina chifukwa cha weather imapera kutera amatha kuza kuti yachedwa kulilongwe mwina chifukwa cha nyengo imene alili
ndinofana tava kuti kodi chimachitika ndi chani kuti nyengoyo ndiyoyipa yanyamuka kale ikufuna ifike yafika kale pa Mzuzu koma ifa cha nyengo singathe kutera. Zinamba zachitikapo munazionapo kuti ndege yabwerera olo yaphera kutera ku Mzuzu in 35 years experience kundege jalephera kutera koma yabwera kale yafika kale imathema mala modzi imangozungulira kapena munazionapo zimenezo. Ndikumaliza mene mwakambira statement yomalizira mayankhula apa mane ankafusomo ndimafuna mpange kufimu kuti mukapereka zonse mwaperekazi zanyengo mukamuuza mene mukamuuza driver kuti kuli miyala amakhala chiganizo ndi kuti ndikayenda motere mu miyalamo kuti ndikafike mukapereka ripoti lanu la zanyengo kwa oyendesa ndege chiganizo chopita kapena chosapita sichikhala manja mwanu chimakhala cha oyendesa ndegeyo. Ndimafuna mpange kufimu zimene mafunso awiri amenewo ndikatero chair na ndikuti ndayima pene pangadedza kasino. I confirm kuti chiganizo cha oyendesa ndege ndi chimene chimagwira ntchito. Ife kwathu kumakhala kumpatsa thinking kuti apa ndiyenda kumakhala yekha manja mwa oyendesayo. Andi mundikumbutse funso lina laling'ono ndayiwala la kuti mpazaka zanu 35 mwakhala mugwira ntchito munakumanapo ndi scenario kuti ndege yafika munapatsa zanyengo kuti mukabwera kuno weather ikuoneka chonchi koma munjira muja itanyamuka kale yasintha nde ikulephera kutera imaibweza imakhala imalemo moja pana nyengo ifike poda khoza kutera nde ikate madani imakhole yango imamala modzi kapena khayo zungulira zimadani ngati munakumana kwa nyengo imeneyo. Honorable Chair, ine sinakumane nazo zachoncho koma every pilot akamanyamuka amaonetsetsa kuti adziwe ku destiny kumene akupita kukuoneka bwanji andi amafunsa munthu pilot pa afuna meta kuno kuli ndege ndikuti ife tili ku Mzuzu akufuna weather kuli ndege olo ali kukalonga akunyamuka akufuna ife tili kukiya akufusa asananyamuke akufusa weather kuti ili bwanji kumene kuko ndi amakhala kuti distance kumene apite pilot amakhala kuti atadziwa kale ndi zoti munthu kufika kubwerera ayi koma kunena kuti mene mwandipatsira weather yanuyi ikuoneka kuti ikuopsako ndithu pang'ono sili bwino kwenikweni amatha kungodikira pang'ono kuti monga ku Mzuzu kwathuja zimachitika kawiri kuti mwina air traffic controller cha akundiuza kuti focusor ujeni akundiuza kuti weather imene iyi ikuoneka ujeni masana zioneka bwanji ujeni ndege ija yachedwako ndi kuti wamalo moti abwere mkandi 10 o'clock abwera 2 o'clock kuti kupange kaishani clear izozo ndiyeza kazi kuchitika koma zoti yabwera kale nkubwerera sinazionepo kwenikweni izozo mwina zayankha funso ilili ndeni yake akutawa. Andiyankha bwino koma mwina no amisa funso langa weather yomwe apereka kale mene mwakambira mucha at destination mampatsa asanabwere koma on the way mene mwakambira mu report lanu kuti ikhoso sintha nyengo imasiyana mwapereka panopo ndi nyengo ili chonchi in the next 5-10 minutes mwina yasintha koma ndege jekale in trust ili kale mu trust zimadani umpando napo zikatero amatha kusintha chiganizo kuti sachitika bwa choncho amatha kusintha fwa ngati kuli weather yoyipa kwambiri ngati ili ngati ku Mzuzu atha kupanga chiganizo kuti okay ndiye kuti nikangotera kuti kukalonga kapena ngati zili choncho inafunika kuti ndege itere pa Kamuzu International Airport people have been delayed chifukwa choti ndege ije instead of kuti itere pa Kamuzu International Airport yasintha kaye inapita kaye ku South Africa chifukwa cha weather mene inalili nkudzamba leta oni ulendo wawo obwera pakiya umpando zimakhaso choncho. Msambatanda. Thank you. Ziko mwambiri, Chair. Maso nane ndipeleke moni kwa Mai Chavunguma. Ziko nikati kuti mukuzisata, tiamikire.
Mafunso ambiri amene nawo anzanga afunsa kale. Komabe mwina ndimafuna kungotsimikizira mawu awiri atatu. Ndiye mwina chair, if you would allow me to engage directly. Maji Chavunguma ndimafuna kungotsimikiza kuti mmene mwanenera kuti mwagwira ntchito zaka 35 mwachizukire nde kuti mwathandizira kwambiri kuteretsa ndege kumbali ya zanyengo. Ndimafuna kungotsimikiza kuti nthawi zonse mukamapereka nkhani ya visibility ndipangalifa ku 8 kilometers imene mwatiuza. Mukamadziwa kuti 8 kilometers timayipeza motereka 9 kilometers njira ndege zonse zomwe mmateretsa zimagwiritsa ntchito njira imene iyi nthawi zonse nofuna mungotsimikiza. Honorable zoonadi njira zonse zimene takhala tikugwira ntchito kuchokera 1991 kufika na pano zakhala zomwezo za visibility kungonena kuti demarcation ili mwakuti like that sinapereke poina ngakhale kunja kumene ngati ku Zambia kuti timapereka chomwecho chifukwa munthu kukhala ngati wazanyengo personnel amakhala kuti wayenda Mozambique. Ndathokoza ndimafuna kungodziwa kuti njira imeneyo ndiyodalirika imagwira ntchito ndiye I think mwandiyankha kuti ndiyodalirika. Kachiwiri ndimafuna kungotsimikizira kunena kuti mmene amabwera anzathu amatithandiza ku German na BFU information ya analemba mu report mwanumu mu report yawo iniyo ngati supervisor tinganene kuti information anaitenga kwa inu ndi imene anagwiritsa ntchito kulemba report yawo. Ngapake confirm yes or no? No, information imene isana itenge kwa ife ngakhale pena pake muchamanenera kuti ku pena pake analemba kuti ine nango dabo utakulemba kuti kunali Belgian kunalibe ziphalivali Malawi yonse ino. Indeed Malawi yonse ino kunalibe ziphalivali apo nagwizana napo. Koma pamene nimaona kuti mwina ni Belgian visibility imene mwina amachula ngati kama ichepetserako koma information sana tenge kwa ife zonse anapanga oka bwana kumpando. Zomwambiri chair pamene ndikumalizitsa ndimafuna kungotsindika kunena kuti komano anthu amene anali pa ground amene anakatipatsa chithunzithunzi komanso ngakhale komiti ino ndi aliyense amene akhale ndi chidwi chodziwa ma details a weather ndi kuti office yotenga ndi office yanu sichoncho. Of course amene amafuna ma details a weather amatenga ku office kwathu. Even asukulu amene ali kuzuni tawi zina kulemba ma research amatenga ku office kwathu. ISCOM amene afuna kupanga amatenga ku office kwathu. Ndakumva ndikudwenda pang'ono ndimafuna kungotsimikizira kuti committee ikhale ndi concrete information then matenga kuti pa tsiku limene lili poti muna alipo aliyense amene angafune information yokhuzana ndi zanyengo ndiye kuti amene munagwira ntchito amene akudzatenga ku office kwanu paliso kwina mwetinga mbeze sik munali pa ground ndino. Honorable kumpando zoonadi amene angafune kutenga za nyengo anayenekera kutenga ku office kwathu. Ziwa mwambiri. Pomaliza penipeni chair ndimafuna kugwirizana ndi anzanga kudetsa kasina kuti pena pake mwina poti matipatsa information yako nzuzu akulilongweso I think azatipatsa information yawo koma anthu angapo makamaka asilikali amene anabwera ena ma engineers ma pilot anatitsimikizira kuti ndege imeneyi inali ndi equipment imene amayitchula kuti weather radar imene imawunikira ziopsezo za nyengo kumene ikupita ikamayenda pa ulendo. Nde mwina manganane nazo ngamoja muganiza kuti chimene chimapangitsa nthawi zina mapilot osafufuza kwambiri not weather poganiza kuti mwina akudalira chida chimenechi. Ndimaganiza kuchoncho
chifukwa ninawuzidwapo kuti ena amakhala well equipped makamaka ngati asilikali aja amatha kutera paliponse amatha kuyenda mwina paliponse ndeno amakhala kuti ali well equipped. Komanso nthawi zina ukapereka weather like kandi ukamba za ma temperature ndi zina amatha timathaso kulankhulana amatha kutiuza air traffic controller kuti amene aonera mitambo ija inali pa level yakuti olo mmene anaonera temperature ijayi inali pakuti. Ena I think ambiri amene ali ndi akuyenda pa ndege ma equipments amakhala nawo zanyengo ena mezi maonekera kaya sindikudziwa pano koma ndimaona ngati amakhala naso language yayiwo acha ndife imakhala imodzi. Chair, ndatokoza msameneno na weziko. Tutokozene Maisha Vunguma pocheza nafe lero matunukira sinandizina kumasa mafotokoza za nyengo mene nalili ena feza mitambo sili mazizisata buno bwino kumasa matipunzisa sinduziwa ngati mulini mawo kumalizira. Chair ulemu wanu mawu akhozokhalapo ndionena kuti zantondosi sazachitikeso next time maofesi azikhala kuti communication ili bwino chifukwa zinthu zina monga segment ngati za eniroti weather wakukiya kanatumiza tikanakha kuti tonse tikudziwa pamene imachoka kukiya imafika kunzuzu pa internet tikanaonanso kuti anzathu ali njira ndipo eniroti weather yawo ili chonchi zimene sizinachitike tsiku limenelo. Komanso pafunika kuti ngati nkotheka malo ngati kuja kunachitika ngozi I don't know poti inachokako pa miyezi ngapo koma kukanafunika kuti malo in between Kiya and Nzuzu malo aja timaona kuti tikamadutsa weather yake makhayuka ikitsa pafunika kuti achitepo open ma stations ayikuchite open station za nyengo office kuti azikhala tizikhala kuti tikudziwa mwina amene ndege imayenda direction imene ndege imayenda kandi mu Lakeshore way kapena way ya ku western route kapena eastern route mose muja mufunika kuti mukhalebe ma station komanso ma equipment boma liganizirepo umpando mawanga ndi omwewo. Ndathokoza kwambiri chifukwa cha malangizo anu komanso nthawi yopambana imene munatipasa tsiku la lero tikufuneni zabwino zonse awa ndi mathero a zokambirana zathu somo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV